Last na lang. Yay! Bebe, smile. 1, 2, 3, smile. Ang kulit nung dalawa mong kuya, no? No? Peekaboo. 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 David, umove ikaw anak ko. O gusto mo mag-picture kasama si Baby Faith? O, dali. Picture ikaw. 1, 2, 3. Ay. Okay. Bad mood na siya, no? Okay, 1, 2, 3. Last. 1, 2, 3. Smile. Cheese. Ba. 1, 2, 3. Smile. Ba. Ba. 1, 2, 3. Smile. Ba. Yes, naka-stocking pa si Bebe. Oh, ang ganda ng stocking niya kaso may butas. No? Nag-iisa niyang stocking, may butas pa. Ano natin? Tahiin natin. No. Ganda ng dress niya. Oh, flower. Kailangan natin lagyan ng long sleeve kasi malamig. No, ganda ng kanya. Inaabot niya yung cellphone, no? Okay. Bye. Bye na ikaw. More picture. Picture pa more. Yay. Smile ba? Peekaboo. Peekaboo, bebe. Peekaboo. Ba. Peekaboo. Ay, hinatak na yung star. Hinatak na yung star. O, last na lang, bebe. Last. Dali, smile. 1, 2, 3, smile. Ba. 1, 2, 3, smile. Wala na, nasira na eh. 7. Ayan na lang 7. O, 7. Ang ganda naman ng ribbon mo, oh. Ganda ng ribbon, oh. Ganda ng ribbon, oh. 1, 2, 3, smile. Smile na, bebe. 1, 2, 3, smile. Nakatingin siya kay Kuya David. Last. 1, 2, 3, smile. Ang cute ng bebeng to. Kagigil. Nakakagigil ka, no?